Sithembe ukuthi So, yeah. makaqeda vele uzokwakhela umuzi omkhulu. Wangithembisa nemoto mara 'cause befanele ngithenge imoto nendlu, ngithi ngale mali leya yamkhulu wami, kodwa ngabona ukuthi ngiyise indoda yami esikolweni. Nice. Siyabonga sisi. Wena uyafunda? Yes. Mina ngiyafunda. Hayi, khululeka, angikujaji wena, angikujaji. Hayi, i-degree kuphela, iphepha. Iphepha kuphela ne? Ehe, hayi, unga-worry, iphepha. Nogogo wami akayanga Fundela usesikolweni. iphepha kuphela. Ubani? Ugogo wami. Akayanga naye. So wabona ukuthi unyathele kuma steps akhe. Kahle nje. Family chain. Yeah, angithi indoda yiyo emisa umuzi. Ehe. Yeah, so uyozosebenza, ngithi mina ngizoba ngihlala ekhaya nginake iy'ngane. Nice. Ngiyabonga. I love the spirit. Ispirit sani? Lo sunazo uthemba onalo ukuthi umuntu wami nje vele uzoprovide. Awuthembi? Ngiyathemba. That's why I'm saying I love it. Ah, ngiyathemba, khululeka. Khululeka, ngiyathemba. Buyaphi? Oh, hey, kunomunye ngimtholile phela. Kanjani manje? Hayi. So nabawu-two. Hawu sis. Uyabona ibhayisikili yakho? Njengoba sowula kangaka nje Awungazi. ngathi ukhona omunye. Eh, phela ibhayisikili ayinavile eyi-one. So wayukhalela loyana if ukhona omunye ke. Loyana umsaphi? Eish, inkinga ukuthi loya unomfazi, yabo. Mara ngiyamthanda, ngibathanda bonke bayi-four. So there's the other two. Yeah. I don't judge. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Ngakuplaga nawe. So khuluma, ngingakubambezeli kumuntu wakho kulindile. Ngiyabonga ne. Sharp sharp. Wow. Yazi mina ngithi umuntu uyakhala la, ukhalela umuntu wakhe, kanti there is three more. Wow. But anyway, siyabonga. Khona ufuna ukusho futhi? Ngifuna ukubuza ukuthi nawe uma usuthandweni ukhala kanje? Mase ngenzani? Uma usuthandweni. Uyangijaja yini? Cha, ngikujaji, bengibuze, ngifuna ukwazi ukuthi ngabe vele abantu besifazane bonke banje? I-majority, nami I'm one of them. Okay. So lo naye nje manje vele uma engakwenza kanje uzokhala? Unaye manje. Awunaye? Unfortunate. I don't know if I should say fortunately or unfortunately, but Is it by choice noma isimo. Isimo. Isiphi isimo? I can't. Ngoba angicabanga ukuthi kulesimo sokuthi ungahlala ungabi naye umuntu ozwana naye. Hayibo, naku ngikhona nje. Isiphi leso simo esikwenza ukuthi ungene kuleso simo? Izinto ezenzakalile, but Dlamini hle. Izinto ezenzakala. Ezenzakalile, ezezenzeka, ezezenza ukuthi ngigcine sengingenayo. Man, izinto ezenzakale kwi-relationship ade kuyona ezibangela ukuthi usayibona kodwa ungena kwenye relationship. Ah, most definitely.